Nako, sunbathing na nga, Tesme ko ne. May araw na. Ay sus. Namiss mo mag-sunbathing? Tesme? Ha? Namiss mo mag-sunbathing? Ay sus. Namiss mo mag-sunbathing. Beverly. Oh, may spot ka na naman ng pusa dyan. Malayo. Ichan eh. Ichan eh. Ichan. Gogol. Ay nako, Gol. Inian mo na naman yun. Gol, wag dyan. Namiss nyo lumabas? Maulan kasi mga nakaraan eh. Esme. Esme. Ichan. Gogol. Sige na, magpati na. Sunbathing princess. Namiss niya mag-sunbathing.